Amigos, ¿cómo están? Yo soy Pister y hoy vamos a hacer un video del tag del slime. Voy a mostrarles todos mis slime y espero que les guste. ¡Vamos! Este es el primer slime y es de escarcha rosada y es color rosada y muy hermosa. Traía este muñeco adentro, pero le saqué. Voy a abrirlo para que los muestre, ¿ok? Y mi hermano me va a ayudar a estirarlo, ¿ok? No se enojen, es que tengo la cámara y no puedo grabar. Bueno, vamos. El primer slime voy a llamar a mi hermano. ¡Hermano! Vamos a hacer magia. 1, 2, 3. Llegó mi hermano. Hermano, ¿me ayudas a estirarlo? ¿Estiro? Sí. Para que vean la gente para que no se queden sin ver cómo se estira este slime hermoso. Hermoso, ¿cierto? A ver, ten la cámara. Miren, este slime es hermoso, miren. Mira cómo se mira. Uy, que se me cae. Bueno, este slime vamos a guardarlo. Esperen un ratito. Miren el slime. Bueno, vamos a guardarlo. Mi hermano ya me ayudó. Vamos a hacerlo otra vez, pero vamos a guardar con los otros slime que son estos. No tengo muchos, pero es la colección. Después le voy a hacer la parte 2. O sea, los slimes que he conseguido. Y mi hermano le va a mostrar una pelota que tiene. Vamos a abrir el otro. ¿Cuál quieren? Este. El morado. Miren. Este hermoso es con escarcha. Y es transparente. Miren, voy a mostrar. Tengo el slime y es hermoso. Miren. Miren con la luz cómo se ve. Voy a llamar a mi hermano. Vamos a hacer magia. 1, 2, 3. Miren, apareció mi hermano. Hermano, me los puedes decir, pero suavecito. Pero mira. Suavecito. Porque si no se rompe. Hermano, a ver, hermano, estíralo. Pero suavecito si no se rompe. No queremos que se vea la rompa. Y ahí, poquito más. Bueno, este es el slime. Voy a darle la cámara a mi hermano para que... Voy a darle la cámara a mi hermano para que me grabe. Ahí vamos. Espera. Pon ahí. Ya está. Bueno, miren. Este es el slime. Vamos a abrirlo. No se abre mucho. Bueno, voy a pasar. Bueno, miren. Ya había sacado el slime para aprovechar un poco. Y le voy a decir a mi hermano para que aparezca aquí. Abra, que aparezca mi hermano. Bueno. Es porque yo levanté viendo eso. Y mira. Bueno, este era el slime. Uy, se rompió. Bueno. Estás un poco enojado, ¿cierto? Dame un poquito. Bueno, coge un poquito. Coge la cámara para que yo pueda grabar y me vean estirar esto. Bueno, ya le voy a pasar a mi hermano para que lo vean. Otra vez. Bueno, aquí está el slime. Se caen muchos perros, pero vamos a intentar abrirlo. Está un poco duro. Sí, porque sé que... Oye, bueno, vamos a lo siguiente. Bueno, vamos a guardarlo. Uy. Bueno, ya falta eso y lo que terminamos. Vamos a abrirlo. Esperen. Miren, es que es de vidrio y tengo miedo de romperlo. Bueno, aquí tengo el slime. Miren, qué bonito. Este no se estira mucho, así que no necesita mi hermano. Bueno, vamos a guardarlo porque está un poco mojado. Vamos a guardarlo. Y bueno amigos, espero que les haya gustado el video. Recuerden suscribirse
se escoge y dice, denle like, no dislike. Dislike, dislike, no dislike. Denle like, que así serán más feliz. Bueno, espero que les guste. Suscríbanse. Y con este video se divertirán mucho. Chao. Esperen, me olvidé de mostrarle esto. Es lo de final, es una sorpresa. Este es de mi hermano. Vamos a hacer aparecer para que les muestre. Ahora, que aparezca mi hermano. Bueno, aquí apareció. Y vamos a ver qué dice. Sorpresa. ¿Dónde lo conseguimos? El hermanecón. Sí. Y voy a mostrarse la sorpresa. Esto vamos a hacer. Y miren, está grandota. Miren, está grandota. Bueno, estoy grabando de noche. ¿Quieren ver? No sé, ahorita. De noche. Bueno, di chao. Di chao. Mira. Miren. Oye, hermano. Oye. Di chao. Chao. Dejen un like. Dejen like si quieren que hagamos el tag del hermano. ¿Cierto? Y el room tour de mi cuarto y del cuarto de Joel. Pero es que está un poco más designado. Bueno, vamos. Chao.